Jörgen, sa oled olnud nüüd USA-s, nüüd siin talve ja sa oled saanud nii-öelda nagu selles suhtes meediaga sellise teistsuguse kogemuse, mis on võtnud närvi seest ära, et sa nagu enam ei karda intekaid anda ja sa räägid nagu täiesti vabalt, et kui kaua läks nagu selleks üldse aega, et sellisest närvist nagu üle saada? Seda on keeruline öelda, sellepärast, et see sõltub natuke, kus sa pesitsed ja mis sa teed. Ja, et ma arvan, et minul isiklikult võib-olla poolteist paar aastat ikkagi oli rohkem arenemisaega, on ja, kui pigem õppisid, kuidas käituda ja kuidas istuda ja astuda kaameras. On ja, et nüüd on see vabamaks läinud, et kindlasti on mul palju aitanud see kaasa, et ma läksin üksinda välismaale elama. On ja, et ma pidin ise kõigega hakkama saama on ja ma pidin endale uusi sõprussuhteid, uusi ma ei tea, tiimisuhteid, kõik endale organiseerima, sest et ma sain kohe algusest aru, et ma mäletan, Karl Saat mul kunagi ütles hästi, et esimene aasta, kui ma Hollandis üksinda elasin, et ma olin ka aasala, niisama konutasin see ringi ja selle, et miks ma endale sõpru ei sebi, ja miks ma ei lähe uusi kontakte looma, ja miks ma passin siin üksinda, ja et alati koos on lõbusam, ja nagu need sõnad tagant järgi võttes siis on väga kasuks tulnud, ja et üleüldse mõnes mõttes siis sa ju oled selle kaamera ees nagu reklaam nägu, on ju. Et eks ta omajagu võtab aega, aga kindlasti välismaal üksi üles sirgudes siis on see protsess kiirenud. Siis on ka näha olnud seda, et nüüd peale USA, ütleme USA's olemise ajal oled sa teinud tükkmad rohkem nii-öelda Instagrami nii-öelda sisu. Kõik just erinevaid asju ja praktiliselt oli näha sind iga päev nii-öelda, mis sa teed, kus sa teed. Ja ka tegelikult oli ka näha seda, et sa nii-öelda näitad toetajate tooteid ja tutvustad neid. Et Eestis olles seda varem teinud, et kas see nii-öelda, see on nagu toon sulle juurde nii-öelda, kas selle nii-öelda rahalise poole või see on, toobki nagu toetajad nagu esile, et või on neilt see ise palutud, et nad teevad seda? Mõlemad viisi. Ma usun, et see on väga tähtis, kui palju siis mina reklaamin kedagi toetajana ja et ja kui avatud on ja mina olen nagu siis ütleme keeleliselt siin kaameras on ja et vanasti kui mul on ja vastasin lihtsalt lühikeste lihtlausetega on ja siis see väga ei tekita kontenti publikule on ja et eriti kui ma nüüd USA-sse läksin ja ma teadsin kohe kui ma sinna läksin, et nüüd on vaja tootma hakata on ja et väga lihtne on siit orbiidilt kaduda, kui sa lähed välismaale on ja siin unustatakse mõneti on ja et ma olen seda tunnud oma elus päris palju, et siis võibolla nooremal olles ka, sa ei taju seda päris täpselt, on ja kui tähtis see tegelikult on see sotsiaalmeedia, kui tähtsaks on saanud tänapäeval, on ja et kui palju tegelikult on võimalik toetajaid juurde saada selle abiga ja nii edasi, on ja et siis USA-sse minnes ma tahtsin võimalikult palju, siis on see siis Eesti vaatajaskond üle üldse, on ja ma tahtsin nagu tuua esile, mida ma teen seal täpselt, et inimesed näeksidki, et ma olengi mingid Instagrami takeovereid võtnud ja nii edasi, on ja et just andagi seda kontenti edasi, et mida me seal teeme ja ja kindlasti on see muu tiimi poolt ka tunnud ja tiimi bossi poolt praegu, et ta ise on väga selline sotsiaalmeedia lembeline on ja et siis ma, ta algul võibolla surus mind rohkem, et ma postitaks ikka seda ja toda ja tooks nagu tiimi esile ja tiimi toetajaid, aga lõpuks nagu see hakkab ise kuidagi endal külge ja sa üritadki reklaamida nii ennast kui tiimi, et kõik saaks sellest kasu, et see Ameerika kogemus üleüldse Ameerika kui võimaluste maa, siis on seda mulle kindlasti kõvasti juurde õpetanud. Kui vaadata nagu seda sotsiaalmeedia tegemist, et parem, ütleme, et ei pääsin võibolla suurde meediasse nii lihtsalt, pidi nii-öelda punnitama ja keegi ei teadnudki võibolla, kes sa oledki nii-öelda. Aga see sotsiaalmeedia aitab kaasa ka sellele, et sa saad lihtsamini näiteks suurde meediasse. Noh, muidugi, absoluutselt. Eks see tuleb ise ka ette sööta palju ja selleks seda lobitööd teha, on ju. Aga väga suur võimalus on pilti saada ennast niimoodi reklaamides on ja et mida rohkem sa seda kontenti toodad inimestele, seda suurem tõenäosus on see, et sul tekib siit toetaja ja sealt toetaja on ja et keda sa saad reklaamida, et sa oled ikkagi suures plaanis oled see reklaam nägu on ja et see ei ole see, et toetajatega tihti, et oo, et ma saan selle, ma ei tea, näiteks 500 eurot või 1000 eurot siit sealt on ja et see on nagu toetus, et tegelikult on see koostöö minu arust. See koostöö hõlmubki seda, siis põhimõtteliselt sina kui oma raske töö ja vaevaga, kuhu sa oled jõudnud tänapäeval ja tulemustega, siis reklaamid selle toetaja poolset toodet või tema nii-öelda ressurssi, mida ta on sulle annud välja, et see on nagu kahepoolne alati see koostöö. Kui palju sul on tulnud nagu selliste koostöödega nii-öelda, näiteks seal meedet teinti nii-öelda USA's, näiteks ütleme neid Instagrami jälgeid juurde ja kui palju sa neid toetajad oled saanud selle aja jooksul näiteks juurde?
On ikka tulnud, et toetajaskond järjest kasvab on ja et nii ma ei tea, Facebooki kui Instagrami profiilil on ja et kindlasti tulemused aitavad kaasa on ja aga enda reklaamimine ka siis suuresti on ja et väga keeruline tegelikult ütleme, see vahe on tõesti nähtav, kas sa tuled kuskilt Eesti riigist seda tehes on ja mis on väga väikene on ja sul on 1,3 miljonit elanikkonda Eestis on ja või siis tuled kuskilt suurest riigist nagu ma ei tea, Prantsusmaa või Ameerika on ja et see tegelikult on see vahe on väga nähtav on ja aga kindlasti on see võimalusi, uusi võimalusi lahti löönud, et näiteks meie tiimil on ju selline programm ka, et meil on iga nädala vahetus Krossil põhimõtteliselt uued kleepsud, uued toetaja disainiga. See siis võimaldab toetajatel seda, et nad olekski pildis suured sellel nädala vahetusel ja ma olen väga palju saanud selliseid kirju või kõnesi oma toetajatel, kes oleks ka väga palju huvitatud sellest, nagu, et nende ma ei tea, logo oleks suurelt siis tsikli peale on ja et kindlasti see on väga, väga suur roll. Selle sisu tootmisega on nagu see olnud, et sa oled nagu arenenud. Kui palju sa nagu näed seda, et sa peaksid nagu asju rohkem lahti rääkima, kui seda ütlema, et jah, oli küll nii või näiteks ka ajakirjanikule rääkima mingit asja, mida ta tegelikult isegi ei küsinudki? Mis nagu nii-öelda võistluste käigus toimus, mida sina nii-öelda tead, aga ajakirjanik pole näiteks ka teadlik? See oleneb väga palju olukorrast, et kindlasti üldse meie spordialad täna on väga spetsiifilised, on, et kindlasti väga palju mängib olulist rolli seda, kui vabalt sa räägid sellest lahti on, ja mingid väiksed nüansid. Samas näiteks, ma käisin selles samas õhtusaates nüüd on, ja pool nädalat tagasi, siis mul oli see väike insident, kus mul oli kaklus kaasvõistlejaga on ja seal rajal, siis ma tegelikult sellest nagu, noh, mul ei olnud mõte, et siin üksik asjad ja sellest asjast sisse minna, on, et nagu nii rahvas ei saa aru, kus ma sõitsin ühes kurvista välja või teistpidi, on, et siis ma üritsin nagu lihtsalt seda rääkida on, ja võimalikult lihtsalt vaatajaskonnale, et aga kindlasti, et kui sa avatult nagu räägid sellest asjast, siis see avab ka uusi vaatepilte siis vaatajale, kes võibolla ei tea, mis asi võibolla motoros ongi, et peab alati silmas pidama, et see vaatajaskond ei ole ainult siis spordifännid või kes selle alaga on kursis, et kõigile ikkagi aru saadavaks see teha. Super, aga siin kohal tänud ja edu! Tänud! Nüüd välja, et ei pannud kaamerat käima. Jah.